kuyanyanzeleka siyephi e-Eastern Cape siyokuhlangazana nantoni madala xa sisuka apha e-Eastern Cape xeko xa sisuka apha e-Eastern Cape sibheka eKapa ukhaliphayi asabazalana sike sike sidlule kwamabhonto west asinandi into yokutya intakuthi phakathi uKristu bazasihleli kwisithembiso esithethwayo asizonganga zuza ntoni imali asizonganga zuza into cha sihleli kwesathetho uThixo sibeke kuso ndiza kuthi bazalane kumandi kuthi ukuba lapha enkosini kumandi kakhulu akumandi ndeke mzalane kumandi kakhulu ukuba lapha enkosini futhi asisoli bazalane hayi asisoli kuthi ngoku kunzima ingengathi kutheni kulula ngenxa kaThixo kafunde ke manje abathi bona bakuhle babathandazela ukuba bamkele umoya wengcwele kuba ebengekaweli namnye kubo babebhaptizelwe nje kodwa egameni lenkosi Yesu bandula ukubeka izandla phezu kwabo bamamkela umoya wengcwele kaloku uSila akubona ukuba ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyanikwa umoya wengcwele wezisa kubo imali ibambe mangani kaloku naye abazalwane bafana uhleli alikwe naye wesisa badazi ngoba lento sisisa le bafana naye abazalwane uhleli amkelise ngesisa naye madodana amakhulu njengabanye abazalwane kodwa umnyaka wonke lento kuba engakhangatholwe uvumile ubhaptizi uzamile kakhulu uyabona ukuthi sokumbhide uthini uthixo ngeke umbhide ingxaki ikhalipha uyayibona into yoba zenza ndingakhange ndikholwe le nto izuzwa ngabanye andizukuyizuza nanti iproblem apha ikhoyo pako zenza ndingakhange ndikholwe moya nalo ikhala ngela xesha uFilipe beshumayela kanti akayazi uThixo uza kumbamba umjobi umazi wenhliziyo uThixo masebembonela kangakho ebeze ngenjongo ezithile Mebamba tele. Abazalwane manje. Kufanele sinikele ngenxa yento ethile. Umvuke qaqamba. Imali ethile isolo libizwa kwembali. Saluthetha nababa. Yenzani lento ngoba nina kaloku nibambe ntoni ilizwe lithethe uthini ngoba kuthiwa abanye bazinikela bakhola amali amathi kuthethwa ngayo kuthiwa baqala bazinikela phi enkosini kuthiwa abantu nabathi bazinikela basabane baqala enkosini right asenga urati uzalakazinikele enkosini angazinikeli kubasabana urati azinikele phaya enkosini ngoba thina xa izinikela ngobasabana siyamagaka
umsi. That's the guy. Yenza. Isekhona indawo manje. Calculate. Ngilini nami elikhulu. Ukuze loyo ndithe ndazibeka izandla phezu kwakhe. Amkele umoya omngcwele. Uthethe uPetros isilivela yakho. Maye kutshabalala nawe. Hayi baba inkosi lona. Asibamba bomanga. Ngoba kuyathanda into la. Kuyathanda ngoba lo mzalwane. Apha bengezinye nje. Kodwa lesifika kaDisemba. Ubani. Ubhaptizwe ngola baptism. Luka 1. Alinawo umoya. Akabhaptizwe. Kafunde ke Nkosi. Ababela COVID. Ubomi obutsha kuKristu incwadi abaseKorinte wesibini chapter 5 verse 16. Ngoko ke thina sisusela kweli xesha asisazi namnye ngokwenyama. Nokuba ke besimazi uKristu ngokwenyama, kungoku asisamazi ngokwenyama. Nathi lichaza hayiba ndinoza. Ile lichaza into enkulu. Uthi ungangena emanzini ngalomzimba. But le nto ibhaptizwayo kwa ayinguwo lo mzimba. Naku kumkhombela. Nathi ndifuna usizwa xa kungenwa emanzini asijongi lo mzimba. Sijonga ingaba le mfezeko yenzekile na? Yes. Ngaphakathi. Ngoba umzimba lo uphuma usemanzi lo. Wosule. Le nto yenzeka kule ndoda. Waphuma uSimoni esenjeyana. Kungenzeka Amen. emanzi. Ngokungene nje engakhona. Yabona. Imfundo zokuthini iyandiyaqela. Xa libona abazalwane lisidla. Ndidla ukudla utheni? Sidlo sebandla asisinintsanga sitheni? Siyi-1. Bayibona ukuthi sinye Thomas Sikele. Kuthiwa ke wasisazi namnye ngantoni? Ngokwenyama. Ngokwenyama. uThomas Sikele. Uyabona ngoba iGalati. Ithi iGalati akho ndoda, akho ntoni? Akho nkazana. Which means uKristu asazi bani? Asazi namnye ngoba ntoni? Ngokwenyama. Ivinanye bazalwana uKristu. Hey. Sukela kweli kazi. Asimazi ngokwenyama. Ninja. UThomas Sikele. Amen. Uthoma benani. Sasa bathu abantu bazalwane uthi ngoba uzothi enkulu kuShwa Kristu. Umvome fakela uYesu Kristu asibhekela ngalo. Ngoba siyamazi uYesu lona uphi ubani. Uye uKristu. Akakalanga abadala ngoske. Uzabe uKristu. Usuka sibe ngani. Kwasenede nebe nguye. Bayibona nje. Yeah. Nebe nguye. Bayibona nje. Yebo basithanda ngoYesu ngoKristu bazalwane. Bayibona bazalwane. Basithetha ngaye. Kuthi akana nombo. Kwabuzala. Umi ngokwathoba kapha. Amen. Second. Kamile ngithi. Ngeke lo mbu. Bayibona bazalwane.
Funda ndaba ezohlala phansi kukho izindawo ezibuza kuyo apho. Ngoko ke ukuba ubani uKristu usisidalwa Ubani bazalwane xa kuKristu ibambe Simoni. Xa kuKristu ngoba kwenzekayo phambi kaGayiya abazalwane bachaza ntoni bachaza igama. Bengakwazi ukuhlala phi egameni. Igama bazalwane linemiqathango. Yeah. Manje bazalwane kwagama kuyahanjwa. Kuyahanjwa belika. Ubani uKristu sisigaba esitsha. Sizawuchasa indawo manje esinegama. Kodwa mna ndithanda ukuthi ubani isikhalipha obuKristu sisigaba esitsha. Funda mzalwane. izinto ezindala Ezazinto ebephila kuzo. Ezazinto bezenza. Uthi mzalwane xa ebhaptizwa uthatha isifungo. Sokuthi le ndlela yokuhedela bendihamba ndiyayifulathela ndiyayishiya. Ngibonga thina. Ngoku ndithabatha le ndlela. Ngibonga. Yilando ufuna babazalwane nangoku asibona thina njengamadoda nalapha ekuhlaleni kwakuzoba thina kuthiwa mthimble wayisuka sibona njengamakhwenkwe ngamadlulisi loo nto ngoba sifulathele izinto ezindala. Mayibonga thina into ezindala sizifulathele kuba sisisidala esitsha esikubani esikuKristu. Hayi mzalwane. Funda mfowethu. izinto ezindala zidlule bonani ke zisuke zabanje. Into zakhe zonke thina mzalwane zisuke zathini zantsha. Zonke into zakhe bawazi xa ekuKristu zibathini zibantsha. Osiyami Xa ekuKristu zonke into zakhe ekuKristu angandeka ngapha ebuhlanti ukuba ngawuthiwa ngapha kuthiwa kuthonjiswa amantombi. Hayi bazalwane into zakhe saba noba le nto ikuxhamlisa amangani phaa kumadala uyintlalo mandithi unelifana elithile elingekho ndleleni phaa lishiye mzalwane. Lishiye. Shiya loo nto. Funda Timothy uzohlala phansi mzalwane. Zonke izinto ke ziphuma kuThixo. Ziphuma kuThixo zonke izinto. Njengoba efulathele izinto ezindala. Izinto zakhe ngoku zizawuphuma bani khalipha? Zizawuphuma kuThixo. Mayibonga thina. Ngoba abazali akomzalwane uzawusebenza ekuThixo ngaphandle kwesibabalo. Kaloku ngexesha ebengekho kuThixo bengenasibabalo. Hayi abasazi abafundi bakajwani isibabalo. Into enesibabalo phakathi abayazi bakhangela ngale nto azange benze bazange sive kwangale nto kuthiwa yintoni ngumoya oyingcwele. Kuthiwa zonke izinto ziphuma bani mzalwane? kuThixo. Kuthixo. Apha bazalwane endlini kaThixo. Yeba mabhele. Apha endlini kaThixo xhego lam. Ezibabalo kukho amaxesha. Ukuhamba hayi apho ke ndihamba ke
uzawuhamba lo mzimba ngefowuni bawufundisa hamba mzalwane mani khawufike apha le nto ayithethi ukuthi awukhona qha lo msebenzi ufuna esi sibabane sendoda enkulu washo asitsho abazi okufuna ukwenza yonke into apha mani izinto ziphuma kubani zonke izinto ziphuma kuthini nguThixo bazalwane ubabalayo esamntu esamkela isipho sakhe isabelo sakhe uThixo athini mayibonga bazalwane mani hayi dada namathanda ugqitha uThixo athi mandiphele khona kodwa nje mandoda enkulu siyayibulela isihlahlela indlela kuthi emsuku sizikhonze kakuhle ya sizikhonze kakuhle sinokuzoyikela uthoma kabe nani hayi ngizoda uma nani nama makube xolo